Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngendaba ephuma phaa kwi-legend yeqela leKaizer Chiefs uMokedi Tsotetsi esithi uyasixhasa isigqibo esithe sathathwa phaa ke yi-management yeqela leKaizer Chiefs xa igqiba uhambisa phaa umlumzana uNazareth Napi, isigqibo abathe basithatha ngokuquka abaqeqesha babini uKhali kunye ke no Ben Yusuf, ukuze uKhazi kunye no Ben Yusuf ukuthi baqhubeleke baqeqeshe iKaizer Chiefs. Uthe so sigqibo uyasixhasa kakhulu and loo nto izawuthi ikhulule nabadlali beKaizer Chiefs batsho bazazi into yokubana ke bakhowutshwa ngubani. Uthi bimbi laa nto yokubana ke ubani kusithi uNapi ingathi akahamba, ingathi angabuya abadlali laa nto mhlawumbi ibibadidisa. Uthi ngoku iza kubakhulula bawazazi into yokubana ke baphantsi kwesandla sabaqeqesha babini. Uthi futhi ke loo nto iphinde ibe luncedo ngoba aba baqeqeshi bebekhona xa kufika aba badlali and ke ngoba bebekhona naphantsi kwephiko likaNapi. Ikhona into ethi ke xa icinga yena nguTsotetsi ngenzeka uba noko sebeyazana ncakasana naba badlali ngoba ke yonke le nto iqale bekhona aba baqeqeshi babini. Uthi ke yena kuTsotetsi ke uthi yena uvuya kakhulu, uyasixhasa ke isigqibo esithe sathathwa phaa yiKaizer Chiefs. Uthi nje okubalulekileyo ngoku aba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs babini babanyusa ikawusi, ingakumbi njengoba kwi-international break banikezwe ixesha elihle lokuhlengihlengisa konke okonakeleyo phaa ngaphakathi eNaturena, futhi banikwe ixesha elihle lokudibanisa abadlali ababafunayo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Bakhupha isikwadi ke abazokwazi into yokubana sithumeke. Uthi ke ngaloo mava okanye ngaloo ntetha yena ke enguMokedi Tsotetsi uyasisapota okanye uyasiseka isigqibo esithathwe phaa yi-management yeqela leKaizer Chiefs ngokuba ke linikeze abaqeqeshi babini ithuba lokubana baqhubeleke baqeqeshe phaa iKaizer Chiefs endaweni ke kaNazareth Napi. Lo ke nguMokedi Tsotetsi ke ebethetha ke malunga nokunikezwa ke okanye ngesigqibo esithathwe phaa liqela leKaizer Chiefs malunga nabaqeqeshi babini abathe bangena endaweni ke kaNazareth Napi. Ukweleka nje kule ntetho yakho ke Mokedi Tsotetsi mfana omdala, sifuna ugxinisa kule nto ethi ke njengoba kwi-international break aba baqeqeshi beKaizer Chiefs benikezwe ithuba lokubana ke bake bahlengihlengise izinto abazibonayo phaa ngaphakathi eNaturena. Sicinga uba ke thina noko lithuba elihle and ke ngoku into yababuhlungu ukubana kuzade kuphele isizini benganaso i-starting level okanye benganaso ischeme sabo abashonga uba xa sifake esi scheme sischeme sethu sesizini yonke sawusitshintsha xa sithe esi scheme sabe ke siyophuka okanye ke kune-injury phakathi. Uzothi ga ngoku nabo ke abakabe naso so scheme abafana abadala ndiyacinga into yoba mhlawumbi ke basakhangela kodwa balumke kukhangela de kwefikalela kwi-second leg ke walapha eligini. Loo nto ke yakubanika uxinzelelo olukhulu, bawube nabalandeli beqela leKaizer Chiefs sebebanika uxinzelelo phaa emabaleni. Yona nto ke sisilumkiso ke eso ke thina ke esifuna ukusiphosa phaa kubo kabaqeqesha babini. Elithuba balinikwe ingoma balisebenzise kakuhle baphakamise ke iqela ke leKaizer Chiefs. Sinjalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.